kami aku daluhan. Di rohan amin yang namang baru dilas di rohanan. Alas satu sengapa biar ulang itu. Sabiat nami maboro nami oh. Main mamusi sabi-sabi. Maji duata malate manang biamu berai nami hela nami buru nami saluhut iya mamia rohani amatta di bata asa dileo di hamu tuding kina mangihut jumpa najinalahamu dabut nami duluamu asal liapang kami liapang asa dihabi ditinggal hon amanamio main musik lihat-lihat di Sayor, Marsiasia, Kolu Bali.
Malinang si kumat tapat tota amang boro doh tidak namara-marake. So padulin na dua-dua tanda para jogo dinaho ay tiyo binahay tupak matat. Amang mo parmusik namin. Jadi magabi. Baik ma si tiyo-tiyo ilos paruma tuasa anak. Siya na pangulta. Oh, Siang sinagyon niyo hindi maraw na sa kaya taklak kung taklak kaya bro. Sumida behind na ng kamisyon kamisyon mahal na sa natin jadi sama niya ang taklak taklak sa dia be ng kanan ay song gat kini at nami son kalau uli maraw mo takono nakatulang Kaya bro. itu adalah nami sakko guru ngala sakko balia na sakko beda so baliu ngala ben saya ini baru Kaya bro kali. sekali bisa kedalam Jarang bro mah. lalu kita ngamete Orang bro. memang perlu dinamika Gabi mah. Dinarawa muna siya doa mo tua siya to ni Jauta sama dengan kami raja ulang muna satu pun yang mau di mana buat tulang muna. So ni dobe kamang buru di pasar tamu nak kini. Iman nanti nopel pamarete mar bunga-bunga doang nami. Siang dia mari pasua nak kini ni muna. Tuari na bagi usia itu apa nama kagabi na ulang mo siro kapapahamu. Tu sehat namu pacamu merekamang buru nami. Asaro kamu suruh nami nalamang uru-uru bihami kaulah muna ya kaulah las neroha siro poti mahami diamu kamang buru lawan kabaru nami on asa sungga isi horas dia kabaru nami so ni mana terlalu bihami ulula kay kamu amang nawo bersih
so ni mga kamang buru. Susun namin ito muna yang gabi oras na dia muna kamang buru na kanaburu namin. Ima di perjuang itu lang muna. Oras amo, oras ng kami ulan muna. So nga rin pasama ito amang buruku. Asaw dito yung buru ulan mo. Sasaan lo be tu hula-hula ta. Markasihotang saja buka bangun. Tadi kami di jujumuna asa tekas ma pabuh muna di jujumuna ahdo na laos si palehon nami mangasi bigon di panangin nami tekas ma pabuh mu akamang raja yang pun nami Gabi sa naman hukum ma raja ni hululay dihay pangoromuna tekas mahay marubuwa takaso nang binarko ka raja tulang ima di batuan yang pinupus monon rohan pengoromon yang mangido hatapas posisi kat kamu raja uluran kami asang giat tujuan daron dapat akan ulur kami jumpang mau jalan kami asang giat marhija yang muli raja tulang dapat akan gawe ulan kami siho kawan kami alan ido raja uluran kami hujau kami hamu di batuan yang natutunan non asang tong sisa tanya ke raja tulang Iro si Panginoon namin sa kamuhatan ni Tuhan ni Maritiao kamu raja nulo namin sinugbote kami di suku ni raja ni tulang namin mula din jadi bawa muna na sa rumah tua imana pinubus namin atau semua kami bentuk hula-hula muna rolo kami mangili sa tuwata asang kia dapat paso-paso muna lawan dan mangaliat paso-paso tuwa muna marhini ni kami sila ni rolo kami hula-hula muna permona Masa time majolo patio tu muna karaja ni pemurun kami. Songon si babuan na nawak kami ima boras pir. Asal masa time majolo tu muna. Asal umili tu senal tu muna. Asal firman tu koki bahul masalah. Firman tu di dia muna. Luju-luju nak kakak pangomuan. Iya macam ni masih nami tu muna. Tu muna promosi kami. Nalapa satu boras pir mahami. Tu si raja ni pemurun kami. Pemurun kami kalau sakit isi mas. Masa namin tu mula di pasar rumah tu ni anak pinus kami. Jana ilo natakai sangon di pertutupan tasna budari. Yang harus rata. Di pakati umuna do tu kami itanang Marsiali. Ima lapas hanton. Ulus dalam di pasu-pasu tu muna. Asa aradi muna kamang muru. Gawi tu lah. Ina para mangalap dalam di pasu-pasu. San kami hula-hulana. Turcum mana malo namin.
Oh, lo mo na turto ka mapatulungan. Si Dobatorok, Dohotaki Narono, Senon. Di bawah Pusia Poro, Rotolu. Tulu, tulu. Bicara Kacang mau murmur. Nah, jangan hatam muna na kinon na pasikupon ulaw di hamuna ay maparsaud. Asa tadi mo parsaud, asa kalau itu parsaud sa nulaw pasatun ulus to muna de. Asa saud sudah kena tadalahi, saud sudah kena talui. Ano pehatana ako pagkana ito muna de. Sana jalan ni dua. Sakay macam orang siap. Dos lah.
nung atakas di mereka muna di haurami hula-hula muna permona yang masih otak siap kawangon na mamubus na dua-dua muna roro kami membuat poras spiritu muna asa anggiat ditumpahi mata di bataba dan atau di muna asa piu pamatang muna hipas nak pertudio muna asa jauh nami Tuhan muna asa macalo mau badan nak pertudio muna Tuhan nami itu pahonnya mata di bataba iya mati tulang rodo kami pasatut ulus na gajah ulus na bilang dala ulus itu rapi ima dalam nami pasatut pasu-pasu Tuhan muna Panginoon nami itu mata di bataba asa anggiat macalo badan nak pertudio muna dia ka ulus na pasatan sungun ulus na gajah sumatami Tuhan muna saya pagkakon umur may dihamuna tuha ka ari na kamu satu na sa rumah Tuhan umur kami no sangon ulus na bidak pamida ko padaraman may dihamuna patsiro muna doon akang ulung-ulung muna siguro pa jolo kami mangilo Tuhan muna hamuna kumparan ni anak Pilipus na muna asa puluk ka muna di hamuna sa dari roha puluk ka muna di hamuna dogot dos roha apa diulah muna ang udak dos roha muna ngoloi terjadi nagabi sipuni tungdo koran hatan itu hatan nabi pesat nami itu muna pola perhidayah Tuhan jala sila nami itu muna mula kami memang hula-hula muna sangat lebih muna jadi si persejarah dia kahita tuhot hita sa luhur suman hita agama Kristen matokot anong rinok isi dan anong sa atua may angko so marhidi diyan na ilo hapos siya tatu yan Jesus di parara tapi kamu soni dan anong hita dapat pasu-pasu angko so tama sangat hula-hula molo tunatua ikon inaro ikon tunatua molo tunatua tala pasana pula mangilo pasu-pasu marhidi hula-hula siya ni iroha muna iduha muhani siya giyama sahat yang nami hula-hula muna lapas hatot dumbaran na putudyo muna iya matadalo mabanan putudyo muna sahat ta putu saraw mutua alay siya namin to salpo masya ka muna na lumun sudah mahamu daputan haga dia iya matadalo upadu hali kami tuwa muna kamu na salun na siya barkami loho muna salun na paparan ng kamu ka na marawat tugo roho siya pangaratuan roho na tinggal libuta asal lumak masih dijuang lumak sehebi na buwan oras mahamu na tinggal di hutan sunguni mato kamu nati pangaratuan wanta mana masuk-masuk yang muna sunguni pindabaw pasatami to muna hata laulihan ng hata pasuk-pasuk di sa tata majalo mabaran na pagtudiyan muna sunguni masih nami to muna si raja ni pamoron nami alay Teruha nami di nang di pasato pasu-pasui dohot ulos na marabui raja nami korodo kami dua lupa mula maksobat tuh alay gumusto honokku molo tuh holang tambah soba penabuhi baik kamu raja nami sotung manarita badanmu sotung manarita todi soni masuk Panginoon nami tulang tuh naik masoba mahame tu dulu nila tulang nami odok na tulang nami baik musik na soba marhula-hula
sapu dan tutulan tok dapat keong kulit menaduk tulang kana tulang olah nido kena tuku nami tulang matlaknya mau tukuhan Kami jadi Rohamuna siatnya Rohamuna. Nah apa sangat kami hula-hula muna. Ibig kamu karena sejarah tanah muna apa sangat kami. Kami pitung mataming kami tempat dari bata. Satu hari namanya itu. Dia muna mo para niya pinutusan na kamu na kanagoroti. Asa maglibakan naman di hamuna kapacaran. Gabi na niulamuna sinurma pinamuna. Ipas lang hamuna sa huna. So masuk tulang asa pagok no naman hato di atas di atas dito ni Rubia. Oras mahami si Raja ni Ulo na muna masyano sa ito tampana di hamuna si Raja ni Paguro namin na bagay. So buti mahami si Raja ni Paguro namin. masuk tuh raja nami Asang intar nita tiyo binan panuhatan. Kaya si tiyo las benuma tuhasatan. Asa sa manauli sa nalingan imo binibulan niya sugutan. Las terus cuma nama lalu. Pacar kami kamu mah musik nomor 7. tulang namion banjo musik hampar
Atau tidak, akai na. Bilang murmur dah. Oh, lang. Asa dia manangi amat taribata sa luhong na kapangiluan namin. Ibog kami sa mga ulos na hapal doha muna. Ulos herbang, ulos idorok rabu, ulos naganjang. Asa hapal matong kapasu-pasu dituhan, jalo muna to jiloson. Jala, kasi nagdagumur hapon. Madudura sa namin. Kami kencang berita horas dia muna. Jala mangherbak mak kapasu-pasu dituhan, tuhan muna to jiloson. Jala turong minopar ma, sa luhuna mo kapamuro namin, yung mobil ma, pagparang niya mangguro namin anak. Madudura. Mga kasi dua-dua orang namin, tupak niya bala lumasong kupan niya ang liyak. Oras mahamuna kasi raja ng guru namin na majalo, ulos, herbak, napasag kami. Tugadaan tong dihami at kahula-hula muna na patupawan. Sinubuti mami raja ng guru. Madudura sa namin. Ang iya madudikin na mangiuti. Na mangiudot. Ujalo kami, yang medulak kasazukwa na ujalahi kami na po na pululihan. Tulang ala ubera takas, nailek maraboro sa tulas rohan namin di Bekdo. Alayo tulang nakabay na ulas rohan. Panginoon ko mo tutuhani, dalam di Panginoon mo, di tangian mo. Molotong na holatangan masok babedulang na buwi. Kubaikan di dua rupa musawmarin. Mangido au dulang sokong manarita badam. Sotong manarita kondi toka kumakihami tulis. Tungido pe. Natora pa nung nami ang tulang las maruham na tulang. Kami makarare. Ang parmusin nami. Nilas maruham nami. Lahomata po tulang nami yung bajo musik nasoba marhule-hule.
bupat kami sabar makara ulang dan ngahuli jalan tulis nami sido putih memang dong mulai aja karena ulang Oh, di narohamu. Lau madung bahami, hula-hula muna. Laos kita bayahamu be, mar bunga-bunga tangan nami. Alani yang kerajaan yang baru di tangan nami. Tua mata ni mata. Ang giyak ma, di pasahan tuamu basu-basuna. Sinur na binamuna, gabi na nula muna. Tuhoras na hamuna sa loob na pargil na nami. Pasabu tok-tok, nasurata, lumubi ma. Sumpah hamun tuhami akka, sunin sa loob na raja na hula-hula muna. Sarang mandaris dua-dua namin. Iris man nagkaho binatupan namin yan. Oras sa matok kami si Raja na hula-hula muna na madyalo, sungod-sungga muna. Tuganda na madihamu Raja ng guru namin. Sinuproti maaming Raja niya magpuro. Gabi, mga gabi. Ano na masipar kami? Itiyo, padong mga duha sa dali. Saunariu. Tua muna sa luhod na amang guru nami. gabi tulang Sunsunin ang kami at karajan ni hula-hula muna. Lastro hata, ibasa muna na botok kami, tukpehita sa luna di bagasan bondon ni Roha. Alani i, kami di son, andor supasat kami, jumulo majoro, pasador nami jo, semua kututi, parmoibir di pasan inata. So di majoro sinun nami akan amang guru. gabi Raja Abang parbusin nami. Ani pasador parmoibir di majoro kami di guru nami, pendang mana hamba tusi. Jadi boleh ada mah dia muna sa loob na. oh tuh Batuk susong dia be balas mandi ruang ibadah balas mandi itu muna. So karis tua madoro nami asapi papoki baru kasalongan. Biru matututo di muna tujuh muna amin pasal mola. Jadi ya sama mendidik ini kita kerjanya guru. Mana ibu tu nami nami orang. Saya mau yang hukum ini siapa hukum?
Sungodalan namin maritiwan pasato pasupaso tuamunan pagdinalan niya mangguron. Palasin marong ibadan asmal muna maulo sibay. Hamuna may saluhuna asa maritiwan marbuncir. Iyaka pagparang iyaka ng buron. Say si Sadaroha ma si Sadatahi mahamu saluna. So lima jolo hata di saud ni songon ulos. Nabuhay pasato namin hata di ulos. Kaya ba sa oras niya wala na dito na sa ruta wala na. Jadi harus naik lima hasak news tulas maru kamula di dalam manjarosa sama lima hasil nami nak tularan sebab kami dua puluh bukan santamnya sehingga mah itu jalan dalam sadar kamula lalu mobil mah di dalam paparat untuk menggol kami kan harus lima hasil nami mulai dong kepesian ini siapa kami hula-hula naposo sialai naro si halo naro siang siakal siap kami mandok tarumu bima di nami ima kota bunga ya bereng harus siap pulang elah ison jadi boleh siap pulang ni konorbato usahakan ya dibagi roha nami ikonarok dihamu sa di roha di parbor ni layon siya tong-tong napos ko nami inamulak kami sa tong-tong munon dan kajibigyan nami akadong para butu-butuan napos ko nami dami na sumulong na sa tuhalima totong malingan di baso roha muna dihamuna saluna paparan ni lain namion si Sadaroha mahamu dalas pa namin sa tikyon dari kami bisa dari roha muna iba di palporhan ni layon sa tuwang-tuwanta sa kami nung ape ulo serbang mangerbang matutunangan ni mata di bata mahalipas basuna tuhami akan keluarga narumuwi di pinopar ni aman o halong yameon so ni manang ulos na habar tubal na makapasamota pasari di hami asa tubal gana siya nami pasapok kamura dyan ulo namin so ulos na gajang ulos doon nagu gajang umur di hami pamurong muna so ni manang hamura dyan ulo namin matuto so ni ito lang hanin na dito madok yang sudah punun nabi sesakit paria langsung saja si bernang tangan namin rodo hami dong marsobat kamura dyan ulo namin tuk pinasobat dari sa 10 pasok sa 57 marong orang na dito lang mga kami yang muniro asal giat sino kapaparan namin gawin ulo namin asal berka kasinamat na buhita pertuan namin dialan na marsoba dinalaman o bahmura dyan ulo namin silap ko di mga ito lang gabi mamuro gabi so ni mamang pandi namin asarohan na marsoba di ulo na namin yun asaris do ka ulo namin yun yung busog bahami may kamagod ang sobe asarohan nila para ulo na namin
Soni makaraja ni dua tulang. Nami idang na tuis nami. Bularan ni holi tu ni na baru ko di kulima. Alai holano raja ni tulang. Ya mu salut na raja ni ulan nami. Makanya kamu asang dia. Gabe na ulan nami silo kapapan nami. Dia so kami ingat jadi karaja bang asong barga siya sangat ni. Nobe kami no bodo song nari nalap song apa pun dia ka ari na bang. Tuke song ni nobe kami. Tang yang muniro do pas ni dua ni ning jalon nami. Mari jo kamu raja ni ulan nami. Silo boti mahimat bangat mulia de kamu raja ni ulan nami semua. Lain nami, iboto nami. Dinaroha muna maro, manumano bahami akaulala muna. Kami biatong, tidak sulia akaulala muna, watakian matuangat teribata. Sagia marideon, di parborat ni mga guru nami yon. Saya tabal maliyong wakas nas nironga. Gabi ma, ganyan muna dyan, sino makapapahal? Asa siya dududuin kung kamu lagi kini nak susah dia mulu kami harap kamu dulu muna. Tungi na malas doa lagi. Di baik kamu di naroha muna pada botok kami aku dulu muna. Ilungay mo maduhang akas sa sinari di tangan muna. Selagi apa tu dia dapat yang mata dewa nama kada dapat sarian dia musalu. Lalu bumi mana akas silas ni roha. Asa itu sini tu apa? Di hutu mereka kadaka. Akhirnya akai big. Dinaroha muna paulang muna paulang namin ang nagbotok kayo muna didungan niya muna padunga kebe tada mahula itong nakapinopanin na malo dalam buhok bibat raja na malumatsari mula hindi ito mo ang kasinari tangang muna kami betong solid situ tua madono lagi di ko mador baliya di ko mahuwi na kinig dunia mo sa luna popar niya muna yun sa totoo bang anak ko hebe sinuwatin na kami ang nangalan niya monang ma. Pendang mo na sitio, las padong mo ato hasahatan. Gabi jaroras. Kupasatan ni Mama.
Oh. dari anak. Jadi sumunod pe haroro nami. Mabenong mahamudang niyan na so torok do kami aliak kamar halangan nauli. Jadi kami daw kurang buat ko si kami do mandok ko si dohonon nami. Jadi hamu mengajari kami sungguh dia ma na dihatai na budari baima. Gabi karena tulang. Aduh sih biasa dibatarok karena tulang kor. Waras nak jambur nami jalan waras nak kau lata. Siap paralita, bola ulang kami. Rohida. Rohida. Jadi sewani mana tulang, dua tulang. Tulangnya rosong. Sino kapampanan namin kami dulu namin. Iulami imat jadi asagul pergeserok pasangan kok kamu rati dulu lagi namin dari sugut. Sino bodi may kana tulang itu. Video nih. Lehondo dihita ahipason dohlas dirohan di parsor matuaw ni ang muruna di son laos di batu duhonido nakikihulong na ang giat arion gabi arinauli ari naging kagpatsaron sanak
dohot tua dihamu na makasuton log ta di baga sa sadaryon sa suninang ihula-hula mo na sa lubna asan tinitiman lo ang batahi pamaray di parsar matuan emang buru namion sa luhub na hamu akan nabar-habaraki akan nauli na pinikiran ni roh bunay sahay ditupak Tuhan tamay saud majadi Matututulang. musik asa di pasat ka nakta sa parbibir na binuan ni nakta siyang kami hula-hula na marga sudiyan. Nalaos si parsalurang mo asa pinagmapoki bahul-bahul mo paksalonga nahidat ang yang namin togat kadibata pinag matutimuna sa luhut na jala nujuma ng dalang yakta Iya, matutulang. laos sesuai tutong moraja ang guru so dalang nanayin si pasahaton namin dalatang yang namin tunibata di mana marunok kulos na hapal kulos na bilang kulos itorong raku godang na tululipan Oh, lo tulang lo. ima Pardono, utusan pada bain ma musik na hopar tusik